guys, kita udah nyampe di lokasi ya. Nih, dulu lokasi ini pernah saya buat tempat camping juga sama kawan-kawan. Hari ini kita coba bikin tenda juga, tapi mungkin sebelah sana. Karena di sebelah sana juga ada pohon. Dan kita akan coba nyanggung di dalam. Sepertinya suara ruak-ruak banyak sekali di dalam, guys. Tuh, kita bersama Mono, guys. Oke, ikuti terus, guys. Kita akan menuju tempat hunting. Cuacanya lumayan panas, guys. Kita coba bikin sanggungan dulu. Bawaan kita lumayan banyak.
Kita ambil poin dulu, soalnya hujan guys. Ini ada nih, di atas kaki kita nih ada. Satu, dua. Guys, satu, dua guys. Tadi yang pertama tembak sini bang lari. Iya, sini merepet sini dia. Poin 2 guys, banyak yang nggak kena ditembak tadi. Zong kawan. Lebat.
Nih guys, yang saya tembak tadi guys. Masih bisa lari ke sana guys. Akhirnya cuma dapat 2 poin sore ini. Cuaca hujan. Nih, tuh kalian bisa lihat. Kami kehujanan. Tenda belum sempat dibikin. Jadi cuman kita nih. Tetap dulu dak. Bawa pohon ke sana lah. Pasinglah sini bela. Neduh sini be. Oke, poin 2 guys. Diguyur hujan guys. Guys. Hujan guys. Aduh guys. Mana unit ini guys. Basahan hujan guys. Baru jam setengah 5 guys. Tanda hujan pertama tadi ada angin kencang guys, sampai sanggungan kami tumbang-tumbang tuh. Tadi rimbun kami bikin, karena anginnya kencang jadi tumbang, daun-daunnya tumbang guys.